has opened. i moc zamknięcia tego, co niebo otworzyło. Through Jesus, Przez Jezusa we receive life otrzymaliśmy życie and we have power i mamy moc, to shut down aby zamknąć, what hell co piekło opened in our life. otworzyło w naszym życiu. I want you to think about it. Chciałbym, abyś o tym Do you pomyślał. believe in Jesus? Czy wierzysz w Jezusa? Do you believe in what Jesus did on the cross for us? Czy wierzysz w to, co Jezus zrobił dla nas na krzyżu? Are you ready this morning Czy jesteś gotowy tego to poranka, shut down aby zamknąć, every door każde drzwi, that hell opened over your life? które piekło otworzyło nad twoim życiem? Amen?